Cup ungernermi minutsit qulit piffissaqartitaasut naammasseqqammerput. Uanilu unamminerup immikkoortuata aappaani B-67-ikkut arsamik aallartitsisussapput. Unamminerup immikkoortuata aappaanit B-67-ikkut målmandiat paarlanneqarsimavoq. Arsartuusoq. Nummer eqqaamanngitsoq soorluuna Nivikkamik Mikaelseniunnguatsiarpoq. Vestileriarluni isersimavoq, aap. K-1933-kkut isersimasuit taakkuinnarput. Christina Josefsen, Arnajaraq Davidsen, taavalu Paama Lennert, nummer 14-ilu Clara Christoffersen, målmandiat Nuka Papi. Aajuna B-67-ikkut målmandiusoq Aali Pedersen arsartunngorsimavoq. Taamaasilluni Nivikka Mikaelsen uani unammersuarnermi siullermeerluni vestiliinnarluni målini tulungasuussooq. Unammineq aallarteqqippoq. B-67 arfineq-marloriaqqalluni siuaqqavoq. K-1933 ataaseqaqqasoq. Soorluuna B-67-ikkut pilersaarutigisartik massakkut timitaleraat, tassa Aili Pedersen allannguutaaniarsimavoq misilioraatissatut. Tassa målertatigut B-67 siuarluareerunik allaanerusumik misilioraaniarlutik eqqaanikuuaat. Massakkumullu una allannguutaasoq. Uani takusinnaavarput. Lena Lynge. Monika Hallmannimut. Monika Hallmannilli qeqqanooriagaa arsaq toqqinerliorlugu arsaq aniinnartoq. K-1933 tunioraaterusaarniartut Monika Hallmannimit arsaq anisinneqarpoq. Aili Pedersen. Qaangiillualaavikkaluarluni imminut inersittuulaareersoq. Arsaq sinaaniit K-1933 aallartissuaat. Anja Christensen, Renamut tunniuteriaraa, inorsilaannguarlugu. Unammineq Reimer. Nammineq misiligaluarpoq qaangiilaariarluni. Målit uniulaaraluarai Nuka Popip arsaq anisissimammagu. Juanita Fleischer. Arnajaraq Davidsen arsaq sinaatut anisiinnarlugu. Nukaaka Lynge una nummer 10 kiatilik. Målmandinngortinneqarsimasoq tassa vestimik atisiinnarluni. Nummer 18-imik kiateqartuuvoq. Vivica Mikaelsen. Målmandiusooruleraluarigaana. Clara Christoffersen, iliminut tunniuteriaraa, Juanitamik siulliuffigineqartoq. Manumina Raima, qaangiillualaariarluni, målmand kisanngorakkaluarpaa. Nuka Popilli aamma sassarluarnermigut assersaarilluarpoq arsarli anisittoormagu, anisimmagu. B-67 qeqquani qeqqanoorussapput. Emma Hansen, nammineq misiliigaluarpoq. Christine Josefsenili. Unamminerup immikkoortua siullermi assilluaqattaarsoq aamma eqquinnarlugu. Christina Josefsen. Qaangiillualaareeraluarluni Emma Lennartmut. Apaama Lennart. Ullut sisamassaanit unammersuarnerit ingerlanneqartumit. Atinik alanngaariniarsarineq iluatseqqajaavara uanga. Kingulianik paarlaasiulaartaraluarlunga. Inatta ilisimalluarlugit paarlassaagunanngitsut paarlaattuullattaalaarpakka suli kisiannili amerlanerit atiisumiussimalerpakka. Monika Heilmann, målit nappasua uniulaannguarlugu. Clara Christoffersen arsaq attoqqillassimammagu. B-67 aappassaaniarluni teqeqquani qeqqanoorulerpoq. Arsaq qulaatigut Monika Heilmann. Tassa Nuka Papi arfineq-marloqarfigitereeraluarluni kisianni aamma annaassaarpassuaqarpoq. Ha? Monika Heilmann, siumukanneq, Rina Lynge. Kingumukanneq Anja Christensen Rinamut uterteqqillugu. K-1933 oqalluutaaleraluartut. Målit siuarsimasuusoq Christine Josefsen arsaq tigulluanngitsooreeraa. B-67 periarfissarsiussallutik. Tunioraatigiorput iniminnik paarlakaallutik. Rina Lynge. Suliarsarpaaralum periarfissarsiortoq Arnajaaq Davidsenimit arsaq anisinneqartoq. Sinaaniit arsaq aallarteqqippaat B-67. Tupaarnaq Knudsen. Misiliigaluarpoq arsarlu eqqarnarliorlugu. B-67-ikkut arsartuminnik paarlaapput. Aviana Bjerregaard, Emma Hansen, taavalu nummer 18-imik kiatilik Vivica Mikaelsen, Jonita Fleischerilu maannakkut. B-67-ikkunnut isersimasuupput. Vivica Mikaelsen, periarfissarsiorniartoq. Arnajaaq Davidsenimit arsaq anisinneqareersoq. Vivica Mikaelsen. Isertitserialersoq Christian Josefsenimit arsaq attorneqarsimalluni. Aviana Bjerregaard. Qeqqanuunga. Taannaarluaraluartoq. Kisiannili aamma assersaarluarneqarluni. Juanitap arsaq normiinnarlugu. Målitoraarluaraluarpai. Immaqa Nuka Popip annaassaasa 68-issaat. Tassa Nukaaka Lynge suli periarfissamik naammattumik annertuumilluunniit suli isertitsiffigeriarneqarnikuunngilaq. B-67-ikkut assersaarinertik suli aamma iluatseqqasorujugaat, aajuna aamma periarfissaalluarsinnaasoq. Arpatassinneqariaraluartoq Eva Mathiassen arsaq angumerinngitsoorlugu arsaq sinaanut anereersoq. Vivica Mikaelsen, Aviana Bjerregaard, naamik, aap. Målitoraarluaraluarpai. Alitsiinnarlugu aamma Emma Hansen misiliigaluarpoq. Clara Christoffersenip arsaq attoqqullaarlugu isingajalivissoq Nuka Popip angumeralugu arsaq anisereeraa. B-67 toqqaannartumik misiliigaluareersoq. K-1933 Nummer 4-mi kiatitut Aviaja Isaksen. Ungasianniit måli qulaatiinnarlugit misiliigaluarpoq. Jana Lynge qanormita. Anni Christensenimut tunniuteriaraa unitsinnittoorneqareersoq. K-1933, Christina Josefsen. Målip eqqaaniittumut Clara Christoffersen. Ungasianniit misiliisinnaalluarpoq. Målip napasua uniulaannguarlugu. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareerput. Suli isertitsisoqaqqinnikuunngilaq. Monika Heilmann. Malitsiinnarlugit isertitseriaraluarpoq aappassaaniarlunili. Najaraq Isaksen. Naamik, Aviaja Isaksen. Arpatisseriaraluarpoq. Anittaanuunngitsoorluguli. Periarfissamik naammalluinnartumik pissarsigaluarpoq K-1933. Rina Lynge. Målit toqqarluaraluaraasiit. Nuka Pepi aamma sillimalluarpoq. Anja Christensen. Qeqqanuungaa. Ajo Dillingimit. Sanaqareersoq. B-67 tunuatungaminnit. Periarfissarsiullugit tunioraaterujoorput. Rina Lynge. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq. Målmandilu kiserngorakkaluarpaa nummer 10-mi kiatilik Paama Lennert. Nuka Lynge sassarluarnerminit aamma assillualaavilluni. Unamminerup immikkoortuata aappaanit K-1933 aatsaat taama siuarsimatigaaq. Periarfissarlu annertuumik pissarsigaluarput. Kisianni suli arsaq tunioraaterujoorpaat. Aana Ali Pedersen, målmand kiserngoraluarsinnaavaa. Kisiannili illuatungaani aamma aallaraluarpoq unammineraa ima. Minutsit qulingajaat ingerlareersullu. Aviana Bjerregaard ungasianiit misiliigaluarpoq. Målit toqqarluaraluarlugit qulaatilaannguarlugillu. Arsaq paanip sinaani Qaqortumiit aallartinneqartussaasoq. Seqinniusaamit aallartinneqarsimammat. K-1933 taamaalluni periarfissaqalerput. Målip eqqaani periarfissarsiussallutik. K-19-33, team timeout. Første time. K-19-33. Timeoutereernermit saamiata tungaminniit målit ungasinngisaanniit sinaaniit arsaq aallartissuaat. Clara Christoffersen qanormita qeqqanoorigaluarsoq Emma Hansenimit asserluarneqarpoq. Måli toqqarluaraluarpai Nukaaka Lynge. Arsaq annaallualaavillugu. Jonita Fleischer, måli toqqarluaraluarai. Nuka Papi. Annaassarpassuit ilaneqarput. Annaassarpassuit ilaqqipput. Jonita Fleischer. Illuatungiminnittumut. Avena Bjerregaard tunilluaraluarpaa. Arsarli unitsinngitsuulaarlugu arsaq aninnareersoq. Nuka Papi eqqaminittumut Christine Josefsen. Jonita Fleischer målit uniulaannguarlugit. Jonita Fleischer. Målmand toraanginnarlugu. Nuka Papi. K-19-33 arsartuusoq Christine Josefsen. Målmandiinnaanngitsoq aamma Christine Josefsen assersaarallualaavittarpoq aamma taassuma periarfissat amerlasuut isertitseriarnissamut naammattut asserluartarpai. Kinguarsimasutut soorlu atorneqarnerusoq. Målip eqqaani illersueqataasutut. Rene Lynge, Anja Christensen, Tupaarnaq Knudsen, arsaq unitilluanngitsoorlugu arsaarneqartoq. Arnajaaq Davidsen. Avia Isaksen arpatasseriarlugu arsaq sinaanut aninnareersoq. B-67-imi arsaqataasoq målmandiutitaasoq Nukaaka Lynge måli qimallugit sassarsimavoq. Taamaalillutik B-67 aajuna Avia Isaksen ungasianiit periarfissamik pissarsillulaavikkaluarpoq. Monika Heilmannili aamma eqquinnarlugu. K-1933. Clara Christoffersen. Måli toraarluaavillugit K-1933-akkut marloraartillugit. Isertitsivoq. Clara. Clara Christoffersen. K-1933-kkunni siullermeerluni isertitsivoq Clara Christoffersen. Siullermeerluni isertitsinikuuvoq anførerisaat. Arnajaaq Davidsen målmand sassaaqqanerisigut måli qimallugit atorluaalluni isertitsinikuuvoq. Arnajaaq Davidsen, Arnajaaq, anaamik. Aap, Arnajaaq Aviajamut tunniusseriagaa. B-67-ikkut iniminnik paarlakaallutik tunuata tungaanut tunioraatereerlutik. Arsaq anisimasoq. Dommerimit aalajangerneqarpoq, taamaalluni K-1933 arsaq sinaaniit aallarteqqippaat. Rina Lynge. Clara Christoffersen toraanginnarlugu. Rina BK, Anja Christensen målip eqqaaniittoq toraarluaraluarpaa arsarli sakkortunaalaannguarlugu. Clara Christoffersen. Rinamit arsaarneqareerluni. Nuka Papi. Tupaarnaq Knudsen saamimminit qeqqanoorinermut tunineqareerluni ingerlatiinnarlugu arsaq nangillugu isertippaa. Taamaalilluni B-67 arfineq-pingasoraarluni isertitseqqippoq. K-1933 marloraaqqasoq. Tupaarnaq Knudsen. Tupaarnaq Knudsen ungasianiit misileeqqikkaluarpoq målillu toraarpallaarnagit. Rina Lynge målmand kasannerullugu. Nuka Papilli sassarnik periarluarnerminit aamma annaatiinnarlugu. Manamina Reimer. Qaangiilluariarluni. Nammineq misiliilersoq Nuka Papi sassarluarnermigut. Aamma annaatiinnarlugu. Assorsuaq Nuka Papi. Måleriarlutik misiliilersunut taavalu sinaatungaaniit qeqqanoorilersunut assut atuallaqqippoq. Uku arsartut arsareerpata arsassapput. NÛK-kkut Bussi-45-lu. Nuka Papi. B-67 arsaq kingamukanneq. Aana. Aviana Bjerregaard ungasianiit arsaq normiinnarlugu misiliigaluarpoq. Parma Lennert. Arsamik kingunaarsisuulaarluni. Arsaq annaareeraa B-67. Tunutunnginnit eqqissivillutik. Tunioraaterujoorput. Periarfissarsiussallutik. Aanalu. Ungasianiit. Aviana Bjerregaard. Arsaq qulaatigaartillugu isertitseriaraluartoq Nuka Papip. Aamma periarluarnermigut arsaq annaallugu. Manumina Raima. Måleriarniartuusaariarluni. Arsaq nikisilaanngualaariarlugu. B-67 qulaaluarartillugu isertitsivoq. Rina Lynge. Vibeke Mikaelsen, Manuminamut tunniuteriaraa. Christine Josefsen. Manumina sineqqutsereerluni tunuaniit. Ajuttaareersoq K-1933 frisparkertinneqalerpoq. Clara Christoffersen, qeqqanooriarsoq ungasianiit, B-67-ikkut målimiit arsaq aallarteqqippaat. Rina Lynge, Manumina måleqqaanut siuarsimasoq. Aanalu. Nuka Papip arsaq piigaa, Juanita Fleischer. Nangilluinnarlugu målit inoqanngitsut ungasianiit. Arsaq inissilluarlugu isertitsivoq, taamaalluni B-67 quleraarpoq. K-1933 marloraaqqasoq. Monika Heilmann. Målip napasua eqqoriarlugu arsaq isertippaa. Målip napasua aqqusaarlugu. B-67 11. B-67 12-erartillugu måleqqaanut utaqqilluarluni Anja Christensen. Eqqissiivilluni isertitsivoq. Anja Christensen. K-1933-kkut. Marlakaajattut marluinnaagunaramik maannamut. Qasoqqanertik soorluuna malugilaaleqqagaat. Anja Christensen. Målieqqaaniittoq Rina Lynge. Misiliigaluarpoq. Minutsit marluk sekundillu 39 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Paama Lennert ungasianiit målerialersoq Rina Lyngemit arsaq attullatsiarneqareersoq K-1933 teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Uani Clara isertitsinikuuvoq, takussuarput uani iluatsitsiumaarnersut. Målit nappasuut toqaaginnarlugu Anja Christensen. Illuataani naamik ungasianiit nammineq sakkortujaamik arsaq målip sinaatigut isertippaa. Taamaasilluni B-67 13-eraarluni isertitseqqippoq. Monika Heilmann, Tuparna Knudsen, Rina Lynge. Tunioralluulaaleraluarsut Clara Christoffersenimit. Unikaallatsinneqarput. Aajuna aamma periarfissaalluarsinnaasoq. Paama Lennert arsaq anisereeraa B-67 talerpiataguminniit teqeqquani qeqqanoorussapput. Rina Lynge målit uniungaatsiarlugit, målit tunuatungaaniittunit qulaatingaatsiarlugit. Tassa arsaannermi qasunermi ersiutaasartut K-1933-kkunnik takulluttaavagut tunniussat inuttaanoorneqanngitsut imaluunniit tunioraaffigitinnermi assersarilluanngitsoornerit. Vivica Mikaelsen tulleriinnik misiliigaluarpoq. Målit saavaniit målit uniuinnarlugit. Aajuna Angajoq Davidsen, kingumut kannak Christina Josefsen, Naja D. Lynge. Anføreriusoq Angajoq Davidsen arsaq attoqallaannarlugu isertitsingajavilluinnarpoq. Nuka Papi. Sekundit 28 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 13-eraaqqalluni siuaqqavoq. K-1933 marloraaqqasoq. Christina Josefsen arsaq normiinnarlugu sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Sekundit arfinillit qanormita kingulliit atorneqassappat. Ungasianiit Aviana Bjerregaard misiliigaluarpoq målillu toraarnagit. Unamminerlu naammassivoq. B-67 13-eraarluni ajugaasoq, K-1933 marloraaqqasoq. Arsartut unammisut imminnut qujaffigereeriarpata unammilluarnerpaamik toqqaasoqareerpat. Unamminerup kingulliit aallartinnginnerani minutsit qulinnanngorpata Mikrofonimut. Mikrofoni ikeqqikkumaarpoq. Toqqaasoqareeriarpat uani. Arsartut taamaatittut imminut oqiuffiginerani ullumikkut 23. april unammisussat kingulliit Kussak 45 unammissallugu NÛK. Uanilu unamminermi unammilluarnerpaatut toqqaannaqaarpoq nummer 9, Malumila Reimer. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq B-67-imi arsartuusoq nummer 9-mik kiatilik anføreriusoq Malumila Reimer, taamaalilluta maanngaanniit mikrofoni qamilaarsinnaanngorparput.